kestab see rahvapäraselt. Täna me oleme siin, et ühe suure rahvamehe mälestust. Tema sünnipäeva, kahjuks kui sünni aastapäeva, tähistada. Me oleme siin koos kõik, kes Ants Ööti mäletavad, armastavad ja austavad. Ja et need, kes siia kanti tulevad, teaksid, missugune mees siit pärit on. Selleks on meil olemas märgitusmärk, mis täna meie kõigid silme all avatud saab. Nii et me oleme siin ühed õnnelikud inimesed. Ma panu siia sinise kattega märgitud märgute. Kolm inimest. Need on idee algataja. Siis märgistusmärgid idee algataja. Taimo Kikas. Elva linnapea, Eva Kams ja Ants Söödi vend, Venno Sööd. Palun vastu. Joo, väitse julgelt. Ja see on väärtus. Saks Liidia Koljula. Mu isamaa on minu arm ja juhatamas Ants Söödi õpilane Eva Kams. Mu isamaa on minu arm, kel südant andub maa. Kaunite mändida talendu tõusis oli meile paljudele õpetaja dirigent Eesti laulurahvale aastakümneteks. Meelde jääb ta alatiseks sirge seljalise Eesti mehena, mis tolle farmil ajal paljuski tema tööd tõkistas. Otsekohene nõudlik dirigent lauljatele tulenevad sellest ka tema koolide kõrge tase. Üle 40 dirigenti said Ants Söödi hea koolituse ja mitmed neist on tõusnud meie üldlaulupidude tulti. Ants Sööd on ise ütelnud. Minust oleks võinud saada põllumees. Võinuksin õppida loodusteadusi või arstiks näiteks. Aga minu ellu tuli muusika. Ants Söödist sai laia haardega muusik. Suurte tegude mees, rahvusvaheliselt tunnustatud koorijuht. Tema kooridele kuulusid esikohad rahvusvahelistel koorikonkursidel, interpretatsiooni ja dirigendi auhinnad, suur publikumenu Eestist kuni Prantsusmaa, Hispaania, Šveitsi, Hollandi, Walesi ja Kuubani. Ants Sööti on austatud. Ja teda on ka süüdistatud selle eest, et ta eri aegade Eesti muusikat on sügava südames kandnud ja seda järjepidevalt ja heldelt nii kodus kui ka võõrsil teistele jaganud. Loodus ise näitab ette, et vaid siis saab puulatv üha kõrgemale ja kohevamaks kasvada, kui juured on terved ja hoitud. Seda tõde on Ants Sööd väsimatult kuulutanud. Ja nüüd on mul tore võimalus küsida tee algatajalt. Taimo Kikas, see mälestusmärk siin, kuidas küll see idee sündis? Me ise eestlased kiitleme kangest, et me oleme laulurahvas ja ka kaugemalt maalt töötlisete tõttu. Aga kui palju me mõtleme selle peale, et me ikka
õigel viisil ja ühtse takti järgi laulaksime. Ja kes on need inimesed, kes meid nii tegutsema panevad? Neid on palju laulu- ja muusikaõpetajaid, omakorda nende õpetajaid, professoreid, koorijuhte, dirigente. Neid on palju, aga kui me nüüd mõtleme, kui palju me neid oleme meeles pidanud või nende mälestust austanud, siis ega ikka ei ole küll. Ja kui Ants Sööt siit ilmast ära läks, ka siis minul oli niisugune tunne, et palju mul jäi selle 30 aastaga, mis ma tema taktike peal laulsin, talle ütlemata nii tänusõnad ja palju ilusat, mida oleks tahtnud nende elamuste eest talle öelda. Ja ma mõtlesin, et Antsu mälestuse peaks kuidagi püsivamalt jäädvustama ja nii see mõte tekkis. Ja kuna ma teadsin, kuivõrd Elva poiss ta oma hingelt oli Lõuna-Eesti ja siit kandi ka seotuna, siis ma tundsin, et see Elva on see ainuke õiges paik, kus me peaksime midagi tema mälestuseks püsitama. Idee oli minu sõprade ja kaasmõtlejatega nii ühte moodi või ühel lainel, et mul ei tarvitsenud üldse pikalt neile seda öelda, kui see asja hakkas kasvama ja ma võin kõigile kaasa aitel suure südamele tänu öelda, et nüüd on tehtud. Palju tänu! Mälestusmärgi teostaja, kunstnik, skulptor Tiiu Kirsipuu. Tiiu, palun! Palju õnne, palju tänu! Kuidas sulle kui kunstnikule mõjus, kui tuldi sinu juurde ja paluti jäädvustada niisugune isiksus? Mis sa mõtlesid? Ma kõigepealt pean natukene siit parandama. Ma ei ole teostaja. Ma olen selle kavandi autor ja tööautor, aga teostajad on teised inimesed. Kivimehed, metallimehed ja paljud teised siin, kes on kaas aidanud. Aga kui ma sain selle kõne Aivar Mäelt, siis loomulikult esimene reaktsioon oli väga meeldiv ja positiivne. Sest tänapäeval on skulptuur läinud väga installatsioonikeskseks. Need, kes on näitustel käinud, need teavad, et skulptuure tehakse väga paljudest ajutistest materjalidest tänapäeval. Ja igale skulptorile on õnn ja rõõm teha midagi ka püsivast materjalist. Ja kuna sellised püsivast materjalist tööd maksavad suhteliselt palju, siis oma raha eest me neid paraku tänapäeval näitustele teha ei saa. Nii et selles mõttes on see mulle olnud väga meeldiv ja väga huvitav väljakutse. Kui me nüüd liigume siia poole, siin on palju noote. Miks nad segamini on? Mulle lihtsalt tundus, et mingisugusel hetkel noodid lähevad lendu, kuskilt saavad nad alguse. Ja kuhu nad lähevad, me ei tea täpselt. Võib-olla nad jäävad kuskil, aga need noodid on lendu läinud. Iga üks saab kinni püüda enda noodi. Ja tekst, su elus kumiseb kaasa. See on Petti Alveri tekst laulust kuulajale. Selle on viisistanud Gustav Ernesaks. Ja siis me Tiiuga mõtlesime, kui see kumisema peab, no katsume ära. Mistame. Kumiseb künn! Kumiseb! Hästi kumiseb! Ilusti kumiseb! Aitäh! Mul on hea meel teile tutvustada Ants Sööti venda Vello Sööti. Meenutage lühidalt oma venda, milline ta oli väljaspool muusikat. Kas ta üldse sai olla väljaspool muusikat? Ants oli peale selle, et ta oli muusik, oli ta ka kõva maamees. Meil ema kodu oli Pokkonas. Ja
iga oma vaba hetke ta tahtis olla maal, ütles, et maa õhta oli nii hästi, seal on vaikust. Peale selle tegime me koos kõike koha. Meil oli maakodu, kui vanaisa ära suri peale selle. Siis me ehitasime selle kodu ringi. Ja Ants oskas niita ja laumist ja dirigeerimist, oskas hobusega künda. Tal oli kõik need tööd selge, kuna ta päris lapsepõlvena oli vanase juures karjas ja tema loomadega suhtes hästi armastus loomi. Ta pidas kanu, ta pidas endal siga oli meil seal, lambad oli. Ta ütles, et lambad on head asjad. Siis ei ole vaja muru liita, et lambad liidavad ise. Ta oli hästi sõbralik, me saame alati temaga hästi läbi. Et mingisugused tulised ei olnud, no vahel ikka oli ütlemist, aga no see oli ikka nii, nagu endale vahel on. Aitäh Vellosüüdile, püüame ikka rõõmsalt edasi. Maestro puhkab igavest tund oma armsas sünnilinnas. Seda suurepärast muusikut, dirigenti, väsimatud töömeest, aatelist Eesti meest jääb nüüdsest meenutama see kaunis mälestusmärk siin Elva lauluväljakul. Ja mul on siin lugeda teile ilusad luulereaad, mis pärinevad ühelt tänukirjalt. On neid, kes kingivad pisku oma ohtrast omandusest. Nad teevad seda tunnustuse pärast. Ja on neidki, kell on vähe ja annavad kõik. Nemad on need, kes usuvad elusse ja elu küllusesse ja nende varalaegas ei jää kunagi tühjaks. On neid, kes kingivad rõõmuga ja see rõõm on neile tänutäheks. Meie täname Ants Söödi mälestusmärgi elluviimise eest Kultuuriministeerium, Eesti Laulu- ja Tantsupeo Sihtasutus, Tallinna Kultuuriväärtuste Amet, Elva linnavalitsus, Astlanda ehitus, Elva huviala ja kultuurikeskus Sinilind, Log Invest OÜ, Aivar Mäe, Taimo Kikas, Margus Press, Alar Ojalo, Kristjan Rahu, Meeli Müller, Alar Aasjõe, Leelo Suit, Ants Söödi kooride lauljad ja tema õpilased. Ja täname teid.